Don't you want me like I want you baby มายังเทสระบบสี Hello Hi Where are you last night โอเคไม่น่าจะโอเคแล้วแหละเสียงประมาณนี้พอมาเรามาเริ่มเกมเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้น่าจะมาแป๊บหนึ่งถึง4 ทุ่มนะครับเควสของเราในวันนี้ก็คือ Meet Puppy Sweeting หรือเราไปอันนี้ก่อนดีจริงๆอันนี้น่าสนใจ Lyrical with the nap snack ว่ะ knapsack giant purple toe แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคแล้วก็เราถ้าทำการปรุงยาไว้นะฮะทุกคนเพราะว่าเขาเรียกอะไรหลังจากที่เราไปเที่ยวอะไรวะเมื่อกี้เนาะคือโดนไปหลายขวดอยู่เหมือนกันมัมเยอะเกินมัมเก่งมากด้วยไอ้น้องเห็ดมันคือเห็ดป่ะนะฮอครัมเรียกว่าฮอกรัมได้ไหมฮอกรัมไม่ได้ไงโอเคเราจะไปหาตัวพวกนี้ได้ยังไงบ้างเดี๋ยวอันนี้อันล็อกไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูเฟซมันมี2 อันน่ะอันนี้คือเฟซเหรอฉันนึกว่ามันคือเฟซหลักมันเป็นสีทองProfessor Hoving You are here อุ้ยหิมะตกโหวงเลี้ยวคือกว้างมากโอ้หิมะตกคือแบบทั้งแบบเป็นหิมะหมดเลยฟิวต้นไม้ก็สูงมากทำไมเพลงเศร้าจังวะ เพลงดูเศร้า
I should investigate. เราใช้เลวิโอโซจับน้องได้ Confringo. เฮ้ย Defender. Expelliarmus. Levioso. วิสี่งั้ม There. Not going to hurt you. Who lived here, I wonder? I've had enough of Feldcroft. Hope I never have to. มอนเต็มเลยตรงนี้เฮ้ยทำไมไกลจังเลยอ่ะแป๊บอ๋อมีตรงนี้หนึ่งอันก็เลยรู้สึกว่าเอ้าไม่มีอะไรนะฟาสทาวเวลเหรอเคยมาฟาสทาวเวลไว้ที่นี่Giant Purple Toad เต่าเอ้ยพึ่งอ่างเหรอเฮ้ยนี่เหรอเฮ้ยนี่ไง Levioso. สวบเข้าไปเลย Assignment's all finished. เฮ้ยกบอ่ะน่ากลัวกบอ่ะนี่คือสัตว์วิเศษแต่ว่าได้คาถาโจมตีนะฉันงงหน้าแบบซัมมอนได้อะซัมมอนสัตว์วิเศษน้องตาเริ่มExcellent work today. Class dismissed. I take it you're ready to learn your new spell. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. บุ้มบอมบาร์ดบุ้มสารบุ้มบุ้มบุ้มสารบุ้มบุ้ม Well บุ้ม done. บุ้มบุ้ม Now, let us put it into practice. เต็มไปหมดเลยอะเลี้ยงไม่ถูกแล้วจริงๆ
Go ahead and try it on the pumpkins. on the pumpkin โอเค on the pumpkin Bombarda! Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Ooh. Assured and in control. บุมบาระกระเด็นเลยอ่ะ ขอเรียงเทลใหม่ ไม่ใช่เทล เรียงชามใหม่แบบชามลอย ลืมหมดแล้ว อันนี้มันปลดอาวุธนี่ เอาบอมมาดามไปเลยมีดป๊อปปี้สวีทีอุ้ยไกลจังเลยป๊อปปี้สวีตี้ไปไหนเนี่ย แค่ไปส่องสัตว์ที่ไหนเนี่ยอุ้ยไกลมากโหลไปยังไงอันนี้ คือต้องเข้านี้ไปไหมป่าต้องห้ามเนาะอันนี้คือเข้าไปอยู่ในป่าต้องห้ามแล้วอะอันนี้ forest พี่ปะอุ้ยเช็คฟ้าทาวเวลก่อนโอเคไปได้เอากลางคืน Is อีกแล้วเหร Highwing อ all right? Natty told me what the two of you did. มีปั๊บมีสวิตตี้ Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way.
วิ A centaur. เซนทอร์ Tread carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Search for sign of poacher. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. น่าจะเพิ่งอยู่ จริงจังปะเกียร์เต็มจริงเหรอ Oh my god ไม่รู้มาก่อนเลย ลืมจริงๆ ลืมดูไปเลย แล้วไม่ได้ขายด้วย ลืมขายก่อนมาออกรบซะแล้ว This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Anything interesting? ป๊อปปี้ตรงนี้มีที่ขายของไหม ไม่มีที่ขายของ Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. What I wouldn't give to be a demiguise right now. When the clouds are dark is always the best time to strike. It's as if nature herself lends a veil beneath which to orchestrate one's treachery. มันเยอะมากเลยอ่ะ จะสู้มันยังไงวะ เฮ้ยได้อยู่ I would say that Irondale is not appropriately named.
Is that you, Roylance? My mother used to always say, a clear head makes way for a clear path. I don't know what your path is, since you have never seen a clear day. Someone messing about? Ringo! อุ้ยมันเห็นเราแล้ว Protego! Expelliarmus! Shall we finish? Descendo! Back for more. Nice drive, Katrina! Stop that! Expelliarmus! Leviosa! Bombarda! Leviosa! Expelliarmus! Merlin, you think they were guarding the Minister for Magic himself? What is going on here? Only one way to find out. ระเบิดเลยอ่ะมันต้องใช้คาถาผิดอันละอันนี้มันเปิดสมุดทำไมเนี่ย Reparo! Reparo What in Merlin's name? Are those dragons? ดูสู้มังกรตลอดแล้วคือหน้าตัวละครฉันก็คือ It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. That's brilliant, I think. Don't know what Victor was thinking, striking a bargain with Totalis. นั่นก็คืออุตส่าห์เข้ามาในแมปเนี้ยเดี๋ยวมาได้ไหมเดี๋ยวมาได้ไหมเป็นไงวะ Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Don't know how Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul beast. Not much longer now. Soon our necks will be out from under wizarding boots. Wizard kind will pay for what they've done. Trigus Totalis.
Come out before I find you. There's no tellers. เก็บอะไรไม่ได้สักอย่างเลยโว้ยแบบไม่ไหวแหละมันไม่ได้จริงๆมันต้องเก็บ คือเราผ่านมันหลายอันเลยอะคือมันเศร้าเกินชีวิตแว่นอะไรคะเนี่ยพี่ว้าวเดี๋ยวพี่ไปเก็บของกัน Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. Revelio.เผื่อมีไอเทมอะไรที่แบบมีไอเทมอะไรที่แบบว่าได้ไอ้นี่เยอะขึ้นดาเมจเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคไม่มีเนาะWhat's going on down there? ดนตรี They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her, shall we? Yes. A more hushed approach is likely wise. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. Can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Hello, Hamura. เผาไข่มังกรเหรอ All right, I have the egg. Ready.
The element of surprise will only buy us a few seconds. เดี๋ยว Let's make them count. That's it. Like that is the one. Careful! Rat Overboard is burning his cat! I will recover mushrooms. Show yourself. ตัวข้างบนมันเห็นเราอ่ะ Come on. เราเอาไง โอ้ยกดไม่โดน The lamb returns to the wolf. Back to the... You're the one we're looking for, ain't you, our friend? My brain. You've made a mistake. Stop right there. Shall we finish? Back Oh right. Stop thinking around like a pennywig. I'll have taken you alive. Oh shit. Places. โอ้ยเขาคิดตลอดเลยโว้ย You don't send them. เอาไงล่ะ Why have you not run away? อะไรไหนแล้ว We don't have time. We need to free her now before more show up. Akio. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. เฮ้ย น้ำอย่าทำน้อง น้องสู้มันเลย
แล้วเราอ่ะจะหนีหรือยัง This way. มังกรหนีแล้วเราจะหนีไหม That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. จบแล้วเหรอ เดี๋ยวไปห้องต้องประสงค์ก่อนเนาะ เพราะว่ามีไอเทมที่เหมือนเราต้องใช้ห้องต้องประสงค์เปิดก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำด้วยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาฮะThe Deke would like to talk with you when you have a moment. ไม่เห็นจะดีเลย วิฟลูเปอร์เลเวล2ไม่มีแล้วยังไม่ใส่แล้วกันโอเคเควสใหม่ Professor Weasley Assignment
transformation collect the field guide page from the book on field guide page in the underground harborมีตรงนี้เอ้าหายไปแล้วหายไปไหนอะ อ๋อเมื่อกี้กด untrack ไงก็เลยหายไปลงไปยังไงอะอันนี้ห้องไหนใกล้กว่าเราห้องนี้ Oh, Revelio. I shall get in trouble for this. Revelio. lift ไป underground So this is the underground harbor. Revelio. Âu มอท่อจอมคำควรหรือเปล่าเนี่ยโอเคเราต้องหายตัวเข้าไปหามันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมองเห็นเราติ๊ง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 เกมนี้ใช้ศัพท์แบบใหม่มากเลยอะใช้คำว่าทาวเวลอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะทาวเวลอะไรอะรอไปก่อนนะจ๊ะปั๊ปปี้พัพปี้คุณนายสวีท
มุด Revelio. มีกล่องสมบัติอยู่ข้างล่าง That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz. Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? The Golden Snidget. Correct! The Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named มั่ว Barbarous นะแต่ถูก Bragg. เฉย Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Liquid luck which potion is commonly referred to as liquid luck liquid luck อะไรอ่ะ Felix Felicis. Well done! ใช่เหรอ Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? The Tale of the Three Brothers which magical artifact ใช่ Horcrux หรอ Tale of Three Brothers Three Brothers นะ The Deathly Hallows. Correct! Oh, According toถูกเฉย Beedle เลย the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? The Snitch ไม่ใช่ The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle Hello. through one of 3 hoops in a Quaffle. Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice Potion allows the drinker to change species. True or false Polyjuice Potion allow the drink to change species False. Correct. While Polyjuice Potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. น่าจะ Well, change species I ไม่ได้ suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. บอกฉันแล้วกัน I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. เอ็ดใจ Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. เอาอยู่ข้างบนนี่หว่า
Lumos. ก่อนจะทำเควสต่อไปเราต้องเอาของไปขายก่อนด้วยนะ ไม่งั้นเราจะของเต็ม Revelio. Lumos. เอาไปไหนอ่ะ Revelio.อ๋อในนี้มีฟ้าทาวเวลด้วย เฮ้ยทำยังไงอ่ะ Places. มีห้องใครนี้ Revelio.นี่อยากจะพาทุกคนสำรวจฮอกวอตส์ด้วยนะ มันค่อนข้างใหญ่มากๆเฮ้ยขอทำอันนี้หน่อย อีกอันนึงอยู่ไหนอะมีแค่อันเดียวอะ That was it. อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนอะมันมีอยู่จุดเดียวอะ 2+11 เป็น 13 8 อีกอันนึงอยู่ไหนอะอยู่ชั้นบนเหรอ เดี๋ยวจำก่อน 17เหรอ 173เหรอ9บวก5 14 13 14บวก3มังกร3หัว อีกอันนึงอยู่ไหนนะอ่ะอยู่นี่นี่เจอพอดีก็เลยขอแวะหน่อยแล้วกัน เย้นึกว่าไม่ใช่ประตู Revelio. แล้วสมบัติมันอยู่ตรงไหนอะมันทำไมมันถึงขึ้นสมบัติอะแมว
ต้องเป็นตอนกลางวันนะมาเรียนแล้วฮะคาถา Beautiful. Goodness. Settle down. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, Transfiguration. is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Wow. Beautifully done. Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your studying. OWLs will be here before... You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy... Glad to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation spell. โอ้มันโหลดนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ยเลเวล22เลยเหรอเลเวลเท่าไหร่ละ21ดังอาร์นี่เราต้องเรียนเองป่ะ must be able cast imperial to unlock thisเราสร้างคำสาปแล้วอะ
าเรียลอาวาดาเคดาฟาครูซิโออิมเพเรียลอันนี้แหละ Impact เอ้ยอันนี้เหมือนจะไม่ใช่ปะไม่รู้กระจายสติลนี่แทบไม่ได้ใช้เลยเราไม่ใช่สายสติลเนาะอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ ยานี่เราแทบจะไม่ได้ใช้เลยอะเราไม่ได้ใส่ปรุงยาด้วยดิโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องต้องประสงค์แป๊บหนึ่งได้ไหมDeke would like to talk with you when you have a moment. This will be more useful when I have something to identify. เราสามารถปลูกผักในห้องนี้ได้อีกใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราไปอันนี้คือจะไปไหนอะอันนี้เหรออันนี้ก่อนก็ได้ speak โอ้มีเดตตี้ไปนี้ก่อนดีกว่าฮอกมีดปะเอาไม่ใช่หรอไปขอไปฮอกมีดก่อนได้ปะล่ะอาจจะไปขายของอะดิ ต้องไปขายของก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลืมเราเจอเควสใหม่ก็ไม่ได้ขายอีกก็เก็บของไม่ได้อีกเต็มอีกอะไรอีกบาย Hello there. In the market for potions, are we?
ฮ้ยมันเอาออกไม่ได้เหรอI hope to see you again. Farewell for now. ไปไหนอ่ะอามิดไปส่องดาวอีกแล้วเหรอต้องดูดาวกับอามิดปะเนี่ยอามิดชวนดูดาวตลอดเลยอ่ะบ้าบอจริงLumos. Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Revelio. Meet Lodgok near the mine entrance โอ้โหไปไหนเนี่ยLodgok โอ้ my god Lodgok ไปไหนเนี่ยเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยคือที่ไหนเนาะสรุปLodgokมันไว้ใจได้ไหมทุกคน A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals.
They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lord Cock. Just Lord Cock. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. เข้าไปในเมืองวิสิ่งนี้มีอีกไหมสิ่งที่เราต้องการเยอะมากๆต้องการมากๆเพื่อเอาไปทำยามีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม The door is looking at us. Enter ยังไงอะอ๋อต้องหลับตา I'll be quiet. Enter the my eye เหมืองดวงตาเหรอ Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. ขอจัดก่อนเลยละกันรอยฟันระเบิดตึ้งดึงกลับเข้ามาแล้วก็ระเบิดเสร็จตึ้งระเบิดเสร็จตึ้งลอยขึ้นตึ้งดิสอาร์มปึ้งนี่ลงดิสอาร์มปึ้งอันนี้ นี่อันนี้ดีกว่า disarm ปึ้งแข็งปึ้งแข็งเสร็จปึ้งกดปึ้งแล้วไงต่อกดปึ้งแล้วก็มีอะไรที่ยังไม่ได้ใช้อีกกดปึ้งจบ
หรอกดปึ้งแล้วก็จบนี่ละกันพร้อมแล้ว I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Confringo! Impressive workmanship aside, it's the only way forward. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Revelio. Accio.ฉันเปิดใหม่ไหมปะ I've read about mines like this, but seeing it is something else altogether. Amit จะช่วยอะไรเรา Just ได้ stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. ได้แหละไป Ranrock, Levioso. I will make Accio. Possible. โอ้ป้า Incendio. Crescendo. Expelliarmus. Sendo. Confringo. Defender. I will make เฮ้ยช่วยได้อยู่นะแอนนี่อ่ะ That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. ตอนแรกนึกว่าอามิจะช่วยอะไรเราไม่ได้เอาอยู่ Revelio. ได้อยู่ You're being watched. By a door. อ๋อต้องหลับตา กลับมาก่อนเร็วซ่อนClever. Revelio. Confringo. Revelio.ไม่ได้ Bombarda. Accio.
Revelio. อ๋อนี่ไงเปิดแล้ว Revelio. อ๋อจริงๆอ๋อมีทำไมอยู่เนี่ยว้าวสีส้มเพื่อนก็ตาม Revelio. Like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here some... a schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Revelio. จริงๆแล้วฉันเป็นโจรมันอยู่ข้างนอกตรงนี้เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอ็มมิดพร้อมนะไป เย้ยระเบิดมาอยู่ตรงนี้พอดีมีระเบิดอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะเราก็ใส่สุดเกินอ่ะเราใส่สุดเลย Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. There must be more notes around here. What could they be building? Revelio. อ๋อมันก็ลงมาจากข้างบนได้นี่หว่าไม่มีอะไรเนาะไปกันต่อ If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I will get to the bottom of what they've been building down here. มันกำลังสร้างอะไรบางอย่างอยู่ที่ใหญ่มากๆแต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรทั้งที่แบบมันอยู่ใต้พื้นดินแบบนี้เอาดิมาเลยมาเอ้ย Expelliarmus. Incendio. Descendo. Pinfringo. I'll make this too easy. Accio. เอ้ยชิว Incendio. Expelliarmus. โอ้ชิจบ Descendo. Not quite. This doesn't hurt. Levioso. Defendo. Defendo. เอ้ย Expelliarmus. Glacier. Descendo. Levioso. I will have my revenge. Defendo. Get away. Expelliarmus. Defendo. Glacier. Incendio. Get away with that. Levioso. Defendo. Was that your plan? Defendo. Defendo. That was meant for me. Defendo. Expelliarmus. Descendo. Pinfringo. Defendo. Your acrobatics will only postpone. This really is too much. Stay close. I've handled much worse.
Another ใส่ boiler. สุดมาก This place is more complex than I had expected. Revelio. Confringo! Accio!เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน Revelio. ฟาร์มแป๊บนะฮะทุกคน Accio! Wingardium Leviosa! Revelio.แล้วข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ เราเข้าไปได้ไหมเหมือนจะเป็นของฟาร์ม Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. โอ้มาให้เราฟาร์มเลยอะ Lumos. Lumos!แล้วมันเชื่อมกันปะเหมือนมันจะเชื่อมกันนะ เดี๋ยวลองกลับไปทางนู้นก่อน This is where you will fail. Incendio! Flipendo! Expelliarmus! Glacius! มันมาจากไหนวะไอ้ตัวเมื่อกี้ Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. สร้างที่ไว้สำหรับเก็บมังกรหรือเปล่า โอเคไปไม่ได้แล้ว แบบว่าทำพื้นที่ไว้ให้เอาไว้คลอดมังกร คลอดมังกรวะฟักมังกร คลอดมังกร What the hell Why am I always on patrol? It's a waste of my skills. โคตรเยอะ ปัง There you are. ปัง Oh, you think you're so clever. Defender! Bombarda! Accio! Descendo! I will. Reparo! Descendo! กดไม่ทัน Reparo! Do it! You are postponing me. Defender! The rest of the momentum. Confringo! Rather unwise coming back this way. แป๊บ จะบ้าตาย
กดสกิลแม่งไปโดนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด อันนี้เอาออกได้ไหมเป็นสักอันหนึ่งอ่ะอันนี้แหละคือมันติดเกินอ่ะมันมีความแบบกดแล้วมันอะไรตั้งหนาก็ไม่รู้I've been fighting for momentum. Better the likes of me. There you are. Human cannon like a shot. Incendio, Descendo. เฮ้ยใครวะเนี่ยอ๋อเพื่อน Many of them are there. That should be the last of them, Mommy. สู้ไปสู้มาเฮ้ยมึงใครอ่ะอ๋อเพื่อนเฮ้ยมึงใครอ่ะอ๋อเพื่อนสับสนนะบางทีมันก็งงไงว่าแกเป็นใครBombarder. Accio. Revelio. Revelio. Accio. Right. Don't wish to be seen, do we? Confringo. Accio.อันนี้ไปไหนต่อเนี่ยแป๊บตำรวจข้างล่างก่อนให้มันจบThis is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodcock what we found. คืออะไรอ่ะเป็นเหมือนรถถังหรือรถไฟอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. มีสองอัน
ทางนี้เหมือนทางไปต่อเลยแบบขอวนไปอีกทางหนึ่งมีทางให้สำรวจเยอะจังเลยอะดิล็อกไม่ได้ยังไม่ได้อะโฮโลโมล่าอะโลโฮโมล่า2เลยอะเศร้าอะยังไงนะก็จะไปหาไอ้นั้นมาจากไหนอะอันนี้ไม่ใช่หรอนี่ไม่ใช่หรอเอ้าก็ใช่นี่อะไรมันวะ We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Revelio. ฮะอ๋อเราเสิร์ชเจอแล้วมันก็เลยให้ออก แต่เมื่อกี้มันมีลิฟต์ลงไปด้วยอ่ะ Can we please talk about what just happened? Can we please? ตื่นเต้นไหลThat wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. เหมือนพาน้องมาลำบากนิดนึง They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Cock, for telling me this.
I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Ừ, ก็คือล็อกกอร์ดอะได้รับการทรีตที่ดีจากแฟนแม่เขาเรียกอะไรเมียของ Professor Fix นางก็เลยแบบว่าเชื่อใจพ่อมดแม่มดอะไรเงี้ยปกติกอบลินน่าจะเชื่อใจไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็คงฟีลนั้นแล้วก็รู้สึกแบบนางเป็นแม่มดที่แบบเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เหยียดอะไรอย่างงี้แบบว่ามองทุกคนเท่ากันแม้จะมองกอบลินก็มองเท่ากันอะไรอย่างนั้นนางก็เลยรัดก๊อกก็เลยรู้สึกประทับใจในตัวพ่อมดแม่มดว่าแบบพ่อมดแม่มดไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่านิสัยไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่room of requirement นะฮะห้องต้องประสงค์เพื่อที่เราจะไปดูว่าได้ของอะไรมาบ้าง Deek would like to talk with you when you have a moment. ว้าวได้ของแบบของโคตรโหดอะครับพี่อันนี้เหรอมีแค่เมื่อกี้ที่คอลเลกชันได้ใช่ปะโอเคถุงมืออันใหม่ว้าวอุ้ยสวยนะเนี่ยแว่นอันใหม่เหมือนอันเดิมเลยไม่เหมือนอันใหม่หมวกอันเดิมผ้าพันคออันใหม่ Increase Venomous สีเขียวเลยวิอันนี้ใส่ไม่ได้เลยเป็น22ผ้าคลุมอันใหม่แต่หน้าตาเหมือนเดิมนี่ดาร์กอาร์ตเหรอดาร์กอนเอาชุดไม่เหมือนเพื่อนอะเวลาเพื่อนเข้าเรียนอะเราต้องหาชุดที่เหมือนเพื่อนเวลาเพื่อนเข้าเรียนดิ นี่แล้วกันเอ้าน้องชุดเยอะมากหมวกน่ารักอ่ะคือเรื่องราวอันนี้มันเป็นเรื่องราวหลังจากแฮร์รี่พอตเตอร์มาค่อนข้างนานนะแต่ทำไมรู้สึกการแต่งตัวต่างๆนานายัง
เหมือนอยู่ในยุคนั้นนะคือแฟนตาสติกบีทก็มีความใหม่นะจะไปถึงไม่ทำให้มันมีอะไรความแบบใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างเราถอดอันนี้ไม่ได้อะฉันจะไปเป็นดักอาร์ตได้หรือไม่เกียร์เรามีเยอะไหมตอนนี้มี16เดี๋ยวไปขายบ้างก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อนเรามีน้องมาใหม่ใช่ไหมเอาหายไปแล้วอ๋อนี่ไงมีน้องมาใหม่ Species Limited มันเต็มหรอมันเป็นสปีชีส์เดียวกันอะไรอย่างนั้นหรอSettle yourself. I mean you no harm. Species limit leash cell beat at broad and peak and peg to open space for the species in the อ๋อเหรอเราต้องไปเฮ้ยเล่นกันมันเล่นกันดูโอ้ยดูน่ารักเฮ้ยน่ารักชิบหายเฮ้ยมาเต็มเลยอ่ะอันเนี้ยรูปภาพเข้าครัวเหรอรูปภาพเข้าครัวปะอย่านี่เอานี้ดีกว่าแกมันรูปภาพครอบครัวเกินอ่ะน่ารักชิบหายโอเคเดี๋ยวเราต้องไปไหนต่อนะเรายังทำเควสต่อไปไม่ได้เพราะว่าเรายังเลเวลไม่ถึงเดี๋ยวเราไปที่ฮอกมิดกันแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะไปขายของแล้วก็เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องแยกย้ายกันแล้วบัตรแอนพริกอยู่ตรงนี้บัตรแอนพริกก็คือไปขายนี่หรอเขาเรียกอะไรนะสัตว์วิเศษหรอ Revelio.อันไหนคือบัตรแอนพีกอะ
Hello. เฮ้ย Mind you don't turn quick. If Right. it's like a dirt or feather, it doesn't half hurt. น่ารัก Hello. Hello Welcome to Brood and Peck. Brood- I'm Ellie Peck. and before Brood you and ask, Peck. I'm out of a Braxton hair. The lot of it was bought up by a trader in Ottery St. Catchpole. Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair from a Wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have them here. Anyway, what are you here for? Mooncar fur? Derrickle feathers? Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Derricles. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. I can imagine that would be rather frustrating. There's worse. Trust me. Most of the suppliers of whooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose, the cry on those things. Oh, but such marvellous feathers. Almost worth going mad for. Sounds like stocking your shelves comes with some hazards. Truer words never spoken. Used to carry beasts themselves. Good business it was, but had it up to here with parents grumbling. Not my fault if the little ones caught a flea of an easel. Ooh, you should have heard them. No, best with byproducts. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Couldn't guarantee that with some of these prospective owners. Now, why don't you have a good look around? Stocks change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. เฮ้ย Thank you, I will. Take all the time you need. And thank you for stopping by. A treat to have you here. What do you have for sale? Wow. I don't mind selling things for certain clients. You know where to find me. อันนี้ได้จากอะไรอ่ะ Super Feeder I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. ไปดีกว่า Revelio. Aloha Mora.บ้านนี้เขากดล็อกแปลกๆเนาะล็อกประตูแปลกๆตัวล็อก What do we have here? A demiguise. เหรออุ้ยมีจริงๆด้วย Revelio. ต้องตาต้องดีจริงๆอ่ะแล้วคือเขาเรียกอะไรนะคือมันอยู่ในบ้านคนเยอะมากเลยนะไอเม็ดเนี่ย F Mine now, demiguise. เดมิไกส์โอเคได้มาอีกลูก
เคเราจะไปขายของ Revelio. ก็คือเดมีไกด์แบบว่ามีความว่าไม่ได้หาง่ายๆอ่ะคือกดเลวีอะไร something เนี่ยกดไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวขอมาหาของหน่อยครับ Revelio. บ้านนี้มีอะไรนะ จะมีได้ไงก็เองเก็บไปหมดแล้ว เข้าร้านนี้ก็ได้มั้ง Come on in and have a look around. No touching if you have sticky fingers. เอาของมาขายฮะ เอาไปเลย อันนี้ก็เอาไปได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยหมวก อันนี้เอาไปได้เลยแล้วก็ต่อราคานะ อันนี้เอาก็ได้ เอาอันนี้ไปด้วย อันนี้ก็ขายให้ได้ เสื้ออันนี้ก็เอาไปได้เลยแต่ตาอันนี้ไม่ชอบเอาไปเถอะ I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to. ขายไปด้วย You're เลย about. เอาไปเลย I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by. อาเคเราเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน กิฟฟินดอร์คอมมอนรูมเรากลับคอมมอนรูมบ้างดีกว่า คือแทบจะไม่ได้กลับคอมมอนรูมเลยไปอยู่ห้องต้องประสงค์อย่างเดียวเลยคือแบบจะว่าไง ตอนนี้ไม่มีคนเลยอะน้องๆไปไหนหมดอะเข้านอนเหรอลูกเข้านอนกันแล้วเหรอก็ไม่มีคนอยู่นะโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ว่ะไลฟ์นี้ก็เรามาไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนไปเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าก็ไปพักแล้วน่าจะมาแค่4 ทุ่มนี่ก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้วเหมือนกันนั้นเนี่ยก็หวังว่าเพื่อจะสนุกกับวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกันใหม่วันหลังนะพยายามเดี๋ยวก็พยายามมาทุกวันแหละเพราะว่าเราก็เล่นทุกวันเนอะเราอยากเก็บไว้ทั้งหมดแหละไม่ได้อยากแบบหลุดออกจากเกมนี้ไปคือหมายถึงว่าอยากคือมาไลฟ์นี่ไม่ได้ว่ามาไลฟ์แบบว่ามาเล่นเกมแบบเกมเมอร์หรืออะไรอย่างงี้นะคือมาเล่นแบบเหมือนเก็บไว้ดูเองว่าสักครั้งหนึ่งฉันเล่น Hogwart Legacy นะอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้มีเท่านี้และเดี๋ยวไปเจอกันใหม่วันหลังนะครับไปแยะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย